Пожарно-прикладной спортъя ӵошатсконъёс огазеязы Ижкарысь, Глазовысь но Дэри ёросысь вожвылъяськисьёсты. Ӵошатсконъёс нырысетӥзэ уг радъясько. Та спорт секыт ке но, ӵошатсконэ пыриськыны мылкыд карись командаос арысь аре йыло. Спортсменъёслэн дасяськемзылэн ӟечлыксы но вылӥын. Та пиналъёс ӧвӧл зэмос тылпу кысӥсьёс, озьы ке но соосты уг кышкато пӧртэм пумо брандспойтъёс но тылпу кысон гумыос. Соосын пиналъёс котьку но огкыл шедьто, огкыл шедьтэм сяна, уже но кутыны котьку дась. Вожвылъяськонэ школаосын дышетскись пиналъёс пырисько, арлыдзыя 13 аресысен 16 аресозь. Командаын тямыс адями. Огшоры дасяськымтэ пиналэз та спортэ кутыны уг луы. Ӵошатсконъёсын этапъёс капчиесь ӧвӧл, соин командае сюрон вылысь трос гинэ мугорез кыдатоно. Комплекс всего: и техника, тактика, силовая подготовка, там ловкость, скоростные качества, всё вместе. Пусйыны кулэ, Удмуртиысь командаос та спортъя Россиын но асьсэды вылӥын возьмато. Элькунамы вань луонлык дасяны та ӧнеръя спортсменъёсты. Вожвылъяськонын зэмос тылпу кысонын кадь валтӥсез луэ ӝоглык. Соиз валамон, тылпу уг возьма. Соин ӵошатсконэ пыриськись пиналъёс но туж дырто. Котькуд секундаос чотын. Тросэз пиналъёс понна таин гинэ вожвылъяськон уз йылпумъяськы. Азьпалан Россия этап. Нош бӧрысь ини, кин тодэ, оло нош Францие но лобоно луоз. Отын ини пожарно-прикладной спортъя ӵошатсконлэн калыккуспо этапез радъяськоз. Пётр Пушкин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.